ti am? Hwra. Ni sy'n gynnar y beth? Edrych allu. Stwch o'n, beth ti'n a? Do. Gwrder? Oedd. Bwrw law? Oedd. Do, gyda ni dipyn o law. Sy'n gwchad? Do. Beth sy'n siwd? Sych? Wyd drwy'r nos? Glaw wedi'n tregaron garantid. O, siwr o. Garantid. Sy'n bwrw rwle, wedi bwrw fyny, de? Sori bod fi'n hwyr. Iawn. Ymddeiriadau hefyd wrth Felicity a Nefydd yn ymddeiro. Nefydd wedi cynnig syniadau bach wyddol, o'n i'n meddwl. Beth i dilyn lan? Beth o'r un i, de? E? Beth oedd reini? Wel, gin a tonic so'r ffa ddyn o syniadau. Hwna wath i edrych mewn iddo yn credu. Calendar Dirks bydd y diaflu yn y diddordeb yn nhw'n siwr o fod. Wel, dibynnu pwy o Dirks yn ei, siwr? Ia, yn ymwneud ni'n meddwl. Mae boes, chi iawn? Sori fi'n hwyr. Cadi. Fi wedi cael job bin yn yr egin. O, da iawn ti, da iawn ti o. Ti bod siopa Nes i weld y rhai fe'n cla wedi dod am gallau yn gyda. Ti'n mynd i wneud hyn o ti? Odw, chi'n meddwl jyst tynnu sgidiau chi bant? Eich siŵr chi? O, ie chi. Chos dwi'n teimlo byddwn ni'n teimlo fwy rhydd i'r rannu syniadau. Sy'n fi'n... Jyst i chi gael gwybod, mae Cadi'n mynd i fod yn rhedeg y sesiwn hyn achos dwi ddim yn deall i byd y byty'r bethau newfanglings mae, methods neu bethau chi'n galw nhw? Ie, bod ni'n teimlo'r syniadau fi'n teimlo. Teimlo syniadau. Teimlo, roedd y llawr gyda un, os yna esgidiro. Ach, bach, byddwch chi'n teimlo fwy rhydd. Iawn. O, Awn ni am dan i de. ti'n esgidio ond? Ie. Shwmae, chi'n iawn? Bach yn anwydo. O na, dwch chi eistedd e. Reit. O, tynnu shoes off. Tynnu'r shoes off. Ie. Pam? O, dwi'n teimlo byddwch chi'n teimlo fwy rhydd. Eich syniadau, chi'n Na, wi'n mynd i dynnu'r shoes off achos fi'n llawn anwyd a wi'n mysau trad o'r fan yno. Ond Gwyndal yn teimlo byddwch chi'n teimlo chi'n mwyn yn fwy... Bydd y syniadau fwy gryddfol. Ond dwi'n rhad i mas, dim yn mynd i gwaniaeth i'r syniadau. O, chynnu, mae syniadau'n llifo drwy mor ffyr o bryd. Ych chi'n synnu? Dwi'n meddwl. Haia, chi'n iawn? Ti'n sgidi? Dewch mlaen. Wel, fel chi gyd, fel bod chi gyd yn gwybod beth sy'n digwydd heno, Cadi sy'n mynd i fod yn arwain sesiwn heno, reit, syniadau newydd a eisiau dwi'n cael bobl i weid syniadau, so drosodd i ti, Cadi. So pan o'n i'n Gyrdydd, o'n i'n cael syniadau blaen yn aml iawn, blaen o'n i'n gweithio, a oedd yn ffordd real naturiol o weithio. So chi gyd yn cael beiro dy fi a dan y bapur, a dwi'n wain chi sglwmsio'ch syniad lan, ac ar 3, dwi'n chi dwmwyr. Iawn, ni jyst yn gweud, so pan byddwch chi'n gwneud 3, byddwch chi'n tywlu eich hoff syniad mewn i ganol y cylch, oce? Ond i bawb yn hapus. Iawn, so cymerwch un a paswch nhw mlaen. I'r canol. 3. Chi'n barod? Beth yw'r doi yn fi? 3, mae hwnna'n iawn. 3, 2, 1. Good. Mae'r syniad yn y canol. Llym gyda nawr, de? Iawn, Babs. Mae ydych chi sticker melyn, a ar y sticker melyn, dwi'n mwyn chi roi un syniad codi arian bach. Hynny yw fel raswyed. A wedyn yn y pink, dwi'n mwyn chi roi syniad MOWR. Pwy mor fach yw bach? A pwy mor fawr yw MOWR? Wel, chi mod, chi wedi bod mewn ddigon o ddigwyddiadau, jyst timlwch yn ryddfol, ynddo fe? Bach o melyn, mawr a binc. Ife?
Ia, dwi'n teimlo nawr bod hwn yn mynd bach yn sili a ni'n wastad amser. Fel bod bobl ddim yn teimlo'n lletwydd eu syniadau, bydd bob un ni tro yn mynd eistedd a fi wedi dal y syniad pan droni. So byddwn ni'n eistedd ar y pan yn y tŷ bach a byddwch chi sy'n cael enid o lyddwch i feddwl am syniadau personol a ie. Oedden nhw'n iawn gyda... Achos dwi'n teimlo bod y syniadau gore yn dod weithiau pan bych chi ar y pan. Os fi wedi watcho? Os papur i gael nôl i chi gael sgwennu. Os ych chi moyn, syniad hyfryd. O papur ti. Hyfryd. Fi a Felicity wedi bod yn meddwl. Cwm dain wir ni, strictly cwm dancing a cwm on midfield.